cov tub lag tub luam nyob rau xoo Pab Paas tau kawm kev paub hais txog kev puas tsuaj ntawm pa luam yeeb. Hnub tim 20 lub 10 hli ntuj xyoo 2022 no feem xov xwm txuj ci ntoj ncig xoo Pab Paas kuj tau muaj kam nthuav qhia txoj cai hais txog kev puas tsuaj ntawm pa luam yeeb ncho, thiab kuj tau muaj kam piav txog thaj tsam txwv txiav tsis pub haus luam yeeb los yog tsis pub muaj pa luam yeeb ncho. Koom rau kam nthuav qhia ua tuam thawj ntawm yawg Xij Xab Vaj Nyi Laj Cais lwm thawj feem xov xwm txuj ci ntoj ncig xoo Pab Paas, muaj cov tub lag tub luam tuaj ntawm tsev so siv tos qhua tsev zaub mov noj, tsev lom zem nyob thoob plaws xeev tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv phib thi no yog lwm thawj feem xov xwm txuj ci ntoj ncig xoo Pab Paas kuj tau sawv daws muaj lus pom hais txog pa luam yeeb yog ib yam xeeb muaj kev puas tsuaj rau lub dag zog lub neej txoj sia. Muab hais kiag pa luam yeeb kuj yog ib yam tau xeeb muaj kev puas tsuaj hais txog daim ntsws mus nrog rau mab hees, thiab lwm lwm yam mob nyob rau hauv peb tib neeg lub cev. Yog hais tias leej twg haus luam yeeb los yog leej twg nqus tau pa luam yeeb lawm pom tau tias pa luam yeeb kuj yog ib yam kuab los tau xeeb muaj kev muaj mob nyob rau hauv peb tib neeg lub cev. Yog li txhua leej txhua tus yuav tau sib cog muaj hau kev ntawm kam tiv thaiv tsom rau tsis pub kom xeeb muaj pa luam yeeb ncho, tseem ceeb mas yog yuav tau teeb tsa muaj tej chaw txwv txiav tsis pub haus luam yeeb los yog tsis pub xeeb muaj pa luam yeeb ncho nyob rau ntawm thaj tsam no. Yog li ntawd cov tub lag tub luam nyob rau xoo Pab Paas sawv daws yuav tau sib cog ua tswv ntxhias rau hauv kam tiv thaiv tsom rau ua kom kam tiv thaiv pa luam yeeb muaj kev nthuav txav tau txais txiaj ntsig zoo ua kom muaj kev yooj yim rau hauv kam txhawb nqa hais txog txoj hauj lwm ntoj ncig nyob rau hauv xoo Pab Paas.